Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama kita. Sini. Nah, sama Wedon ini, anak Wedon. Halo, itu. Hari ini kita akan cari water karena kemarin habis hujan sehari semalam, lebat banget. Tapi sayang ini telat ini. Soalnya habis reda ini baru sekitar jam 11-an. Wah, pokoknya waternya oke kita. Cili-cili. Ayo kita langsung aja, nggak usah kesuwen. Ayo. Water iki, Pak. Wih, babon, Pak. Water. Mana, Pak? Sini. Babon. Babon. Oh. Nih, tap. Ambilin dulu ya, guys. Ambilin, guys. Ini banyak banget. Yang banyak aja. Aduh. Baru. Aduh. Ini super babon. Banyak, guys. Sama tompat ya. Aduh. Banyak, guys. Oke, sama tompat ya. Tuh, babon. Hai guys, ini yang super besar sekali. Oh iya. Kelihatan kan? Aduh, aku takut nih, guys. Wah, dia mangat-mangat. Makan. Aduh, tompat. Udah paling seneng sama tompat nih. Iya, dia lompat-lompat. Gimana, Fi? Kamu mainan cepetan. Ayo cepetan, itu bapak udah kemana? Dimakan. Ini guys yang super besar. Itu ambil yang kali. Ada dapat berapa? Banyak nggak? Banyak. Nggak bisa dihitung. Saking banyaknya ya. Wadidaw, penuh sekarung sembako. Kena yang dipeyek, oke? Ada. Kok mau nyari? Nah, pegang Kak. Pagi-pagi banget ini Pak. Karena habis banjir. Banjir kita nyari water Pak. Gila mau. Kok malah beda arusnya iki ya? Kok dirubah? Banjir besar nih tadi malam, hujan gede banget. Edun. Rubah posisi nih. Wah, lepas sawit tok. Biar ngarai wak ini. Biasanya nek malam gedine lho iki. Wah, iso koyo ngene ya. Posisi nangel banget. Lepas. Hah? Ya urung. Penake nang guraine gatot jeneng kono. Lah iki lho pelepas sawit tok. Ya kono juga diarak anune gur siji ya. Iki wader akeh banget iki. Apa kene iki gawe dalan dhisik? Tetep mlayune merono sih. Bosku, wah kita nyari spot dulu ini.
Wis banjir, lepahe padha mudhun kabeh. Pokoknya kita hari ini nyari wader ini khusus ini. Bosku, soleh sak ember bosku. Wow, wader. Pokoknya di sekitaran Sumberjo ya, wilayah Sumberjo, Tegarejo dan dimanapun ya. Pokoknya di sekitaran sini. Kalau ingin nyari wader sehabis banjir ya, banyak banget. Sak ember ini. Wow, panen bosku. Pokoknya panen raya ini. Tinggal kita abangin gini aja, nggak usah diseser. Tep. Bosku hasilnya. Wow, sangat melimpah bosku. Mantep pokoknya. Kita tinggal nunggu gini aja panen bos. Pokoknya buat ini ya, masyarakat di dekat-dekat Sumberjo sini ya, Tegarejo, Madiun, entah di mana, kalau ingin cari wader, infonya dari sini, Cipto SDM. Kita nggak dikasih info, dikira pelit. Pokoknya pengen wader ke sini pagi kalau habis hujan. Oke. Kita buangin dulu tuh sampah-sampahnya bosku. Loh, panen iwak pokoknya ini pak. Tak kewesek tenan pokoknya. Wader tok pak. Edun. Wader tok isine. Kita pasang lagi pak.
Edun tenan iki iwake. Teh. Gila ora gelem ya? Ora. Suara gede ya, Pak? Wader tok, Pak, isine, Pak. Isine. Pating diet ini iki ndase kok arep metu. Ayo. Penuh, Pak. Dan panen wader tenan iki. Tapi kok kasih temen ya? Pilih kio. Uang udah sih. Hah? Di atas ada suara anak-anak, Pak. Nggak tahu manusia atau. Hah? Enggak. Penasaran uang apa udah ya? Tapi Pak, terus selalu Pak, masa jeguran kan? Jadi masalah kan ngapain benok-benok? Iya sih ya. Tapi nek dek niki bahaya ra lho. Kita lihat di atas ya. Kayaknya ada suara anak-anak. Tapi nggak tahu manusia atau memang maksudnya anak-anak beneran atau bukan gitu. Penasaran, tapi kita merinding ini, Pak. Masa pagi-pagi ada anak-anak ciblon? Tapi memang ada suara anak-anak, Pak. Sana. Pagi bener kita berangkat. Tapi kalau memang bener anak-anak kok gasik men. Aduh. Nih, tadi malam banjirnya nyampe sini, nyampe atas sini. Banjirnya tadi malam, ya, di atas. Ngomong, Pak. Pagi-pagi kok ada suara anak-anak. Kita penasaran. Tadi kita berangkat peteng ya, udah ada suara aja, Pak. Nah, tapi nggak tahu. Ciblon apa nyari ikan kan kita nggak tahu. Kalau ciblon pagi-pagi amat ciblon. Ciblon itu tuh jeguran, Pak. Adus ning kali, Pak. Ciblon. Ya. Kita penasaran, kita langsung caksus saja ya ke depan. Memang benar-benar manusia, tapi tetap manusia sih kayaknya ya. Tapi kita mau teriak-teriak baik soalnya. Tapi kita sedikit merinding, Pak. Seter iki ngobor gemek lah ya, ndi ya. Akeh pengen. Apa sih? Kita sedikit merinding. Tapi ini udah siang sih, nggak apa-apa. Biasanya Kan hilang kan sama separan itu. padahal sini dekat-dekat ini. Ya kan? Wah, oke masih Pak Mas. Pak muncul ke sini. Hah? Enggak mungkin. Ambil sore baik nang iso kan. Ini di sini gerojokan. Ngeri, Pak. Lihat dulu ya. Kita sedikit merinding gitu. Manusia apa bukan?
Ternyata bocil, Pak. Bocil. Huyuh. Mulutnya teriak-teriaknya sampai dengar apa? Apa sih? Oh yo lah kayak tenan. Wow, edun panen wader, Pak. Masya Allah, ini malah lebih oke ini iki. Pirang kilo iki, Pak? Yo, edun. Panen wader tenan nih, Pak, memang. Weh, edun. Kerainan kayak, Pak. Kerainan. Entuk kaya Telat arek nilane ya. reneh. Tapi anu suka cilik-cilik ya. Kit mau kok banter temen suarane aku arep mrene merinding mbak nu duwang kok. Lah, Yang menang gede. gasi banget loh. Loh, mana tek bisa? Wedun. Wah, Iki tek enek wong Korea kerainan, Pak, wong Korea. film. Di Lampung Selatan ada Korea juga loh, Pak, Korea. Nah, tak lebone YouTube, gelem ora kowe? Oh. Lele. Wah, si bocil pinter banget iki. Tenteng le. Wah, jajal diangkat ini. Panen, Pak. Wuh. Asik banget ning goleke. Oh. Mau didelok nang YouTube ya tak lebone YouTube. YouTube jenenge Cito SDM. Nek duwe HP, nek urung duwe tuku dhisik. Kayak anake Korea kayak, Pak. Anake wong Korea nek kae. Weh, malah panen iso panen wader ngene iki, Pak. Edun. Saya lho gedine sak tampah. Tak kira ki suara apa lo, Bro? Kang. Mangkate si peteng juga ya? Oh, jam tengah 6. Es. Ini lah, Bos. Weh. Wah, li loro. Kang. Edun, nila. Li babon, Bos yo. Wow, nilane babon. Wah, modalnya saya share toys untuk nila. Masuk. Si bocil kayak pinter juga, Bosku. Karena harusnya nggak banter sih, Mas ya. Biasanya yang kayak ini sih. Ngono kuwi, Pak. Apa karena banyu ngisor kuwi ya? Mandek. Oh, hari ini panen, Bosku. Tak terduga nih ikan nila pada terdampar. Ya, buan tenan nih ikan nila. Ada 3 ekor terdampar. Masya Allah, panen oleh sak ember tenan, Bosku. Mungkin pas waktu banjir bandang dia Sak panik ember. menyelamatkan diri. Kan mantep tenan hasilnya iki. Oh, iya Rodi. Mantep tenan hasilnya, Bosku. Woi, 6 kilo enak ini, 6 kilo. Ya, cukup sekian ya video kita kali ini. Nanti kita hasilnya kita taruh di belakang atau taruh di mana ya kita nanti hasilnya ya. Oke. Hah?